Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Patuloy kayong ikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Sa liwat may nga naman sa ato ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Lunes kita, Abril 12, tuig 2021. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo masuki na mo na matagpalamati sa kangina di kadwa na kita nga Lunes sa ika-4 ka bulan. Karon nga tuig, how do you do mga tagpalamati kag mga suki naton nga naga-monitor via Facebook Live kagamuman sa YouTube. Din ka man nga bahin sang kalibutan basta may ara ka lang available nga internet connection, pwede kagid makamonitor sa tanan ng mga public affairs program sang Aksyon Radio Bacolod. Pwede ka man nga makapadala sang inyong magkomento, inyong mga reaksyon sa atong talakayan karon nga aga. Feel free sa pagpadala dira sa available nga comment section. Pwede dira kamo makapadala kag sumungman ang inyo sining mga reaksyon sa matalakayan ta karon nga aga. Tuwa sila sa atong nga matagpalamati naman nga nagamonitor na paagi sa on-air sa kuto malabutan sa aton sining nga pagpangalagad diri sa bilog nga Western Visayas. Kumusta kamo mga tagpalamati naton dira iya sa area sang Guimaras, no, sa probinsya kag syudad sang Iloilo. Kumusta kamo dira no malabutan karon iyang aga sa aton signal. Sa bilog nga Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, good morning. Aksyon at Tayhopon checking in until 9:16 in the morning. Ang inyong mga mensahe, ginabi-abi manaton kag kabay pa, no, padayon ninyo nga i-share, padayon ninyo nga i-like ang tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod para may balawan sa iban pa nga wala pakahibalo nga available na kita hindi lamang sa on-air kundi pati na sa online. Thank you gid sa manghud ko no, kay ga-practice sa balato kwan, ga-practice sa subong pangkupyor, panggunting ti amo ning epekto ho. Sila nga praktisan tatola ang imo ulo. Doki man. Alas 8:09 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Nanong pilag ka madalag ko nga mabalita nga aton tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Unahon natin in a short while si Aksyon Roger Gutib dira sa Northern Negros. Nanong balita? Maki-update kita sa ning insidente nga nagluntad dira sa Sagay City matapos nga mayara sang mga individual nga tiyo na biktima sang pagkalumos. No, kag ang latest nga update may ara na sang mga nakitaan o na-recover. Kapon isa pa lang to nadugangan today, pero do may isa pa nga padayon ginapangita sang mga otoridad. Ano gid exactly, ano ang update sini nga nagpanalom, ano na sang kayog di man? I-check na abi karon sa mga authorities, kaya hindi ko familiar sinibla. Nga nagpanalom sila dito, hibaloon ta na. No? Hindi naman na kabalo ka palangitan-an, madi ukunano niyang ginimo nila, kag gusto ta hibaloon ng update sini with Aksyon Roger Gute. Binigan ni siya kapitan nila da sa area sang si Aksyon Roger, okay na yan, pa?
Unahon lang si Aksyon Roger para matagan niya ta background kag nasud ang kapitan. Aksyon Hotline. Ari pa gid ang good news ay no kundi diri sa aton sa Negros Occidental even sa bilog nga Region 6 kundi nagligad to nga panawagan nga kinahanglan may moratorium hindi anay pag-i-extend si Aksyon Roger ang una. Okay, thank you. Ang Negros kag bilog nga Region 6 ang mga officers o kun ang mga local officials naton nga panawagan nga kon mahimo i-grant sa National IETF nga ang moratorium sa mga travelers or inbound travels unta to na suspend anay. Tiyang good news kina-prove ini. In fact, may ara extension until April 19. Di Abril 19 at least twice sa makasulod di. Kali ang problema subong like for example in the case of Bacolod, in the case of Negros Occidental, ay kung nagtangon tablang record sa buong, mas damo ang local cases compare sa ginatawag na ton nga mailisay kitiway naman sa inbound travel. Question, anong update? Mayara na bala sang new variant? Diri sa Region 6, ka daw hindi mapunggan nga nagkasigin na lang taas ang kaso? Pag-update man kita karon pila ka mga rural health unit sa bilog nga probinsya ay ginpasiraduhan pating mga birthing clinic nila. Ang mga city hall damo sa Negros Occidental nga ginpasiradaan anay temporaryo para sa disinfection because of COVID-19. Ina mga update karon dudugay tutukan. Pag-umpisa man ang implementasyon sang curfew no sa bilog nga Negros, may adjustment ang biyahe sa mga buses. Anong schedule sa inyo ginamtangan ina karon? Check karon taman. Stricto man nga pagpatuman sang protocol sa mga merkado sa Bacolod, sa mga major markets, ginpatuman sang city. Kabukusan maditali sina sa badayon ng pagpangalagad sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga Monday ay April 12, 2021. Manahon ko si Aksyon Roger Gotib, update ini sa nagluntad sa insidente nga pagkalumos dira sa Northern Negros, Subo-Subo, Maniho. Pero kwaontak anong latest update dira iya sa Northern Negros Connection with Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger, how are you? Good morning, please come in. Aksyon Roger. Pastor do ay gagwaw? Ganili ko daw sa punggan sa tubig daw. Daw ang way ka man gawbo? Away man when you go po asymptomatic. Action nagapanayon subong ay masubok gid mga sa balita no. Anyway, agapanayon subong ang retrieval operation sa katapos ng rescue team kag tumuban sa mga barangay tanod sa barangay Paraiso. Headed by Kapitan Pet Flores, sa mga kapitan sa Barangay Paraiso. Now, tungkol sinira tabo action actually, ang isa naman nakita sa mga aga, mga 7 immediate na kagini nakita nga nalumos, 7, okay na siguro nakashort siyang pula, kag naging dibiyon na mga parilya, tungkol dati inisya, 21 years pa lang ini ka-criminology student, first year criminology student, sang Nonescos, ang iya sininga Iloy at dito sa Qatar, abroad, action kag mabudlayan man siya magpauli, no? Ang mga report kapon, nagkalalumos, mga pasado las 4 otak na, pero sunod sa payag, man ni Freddy Nuyan, isa sa survivor, mga last stress ko, no? Nga sa diin, nagsugod gid sila nga nag-struggle, nagbinuligay para nga hindi sila mabiktima. Dahil 5 ini sila tanan action act. Una dire amo si Jerry Magada, 52 anyos ang edad. Kag residente man sa Barangay Poblasyon 2 sa siyudad ng Sagay. Ang isa nga si Dwayne Sipurito, 21 anyos. Amo na yung siliko criminology student sa Nonescos. Kag ang ilo ito sa Qatar. Kag ang isa pagid nga missing pa sa karon mo si Sandy Dorignel alias Bagto, 38 anyos edad, may asawa. Tanan sila residente sa Barangay Poblasyon 2 sa siyudad sang Sagay. Tapos nagplano sila sa una nga magpagawa sang kayog, ining kayog action art. Sa ini siya ka pakinason, gara dira kag kanamit sinadubuhon bala kag masami kung wala sa siyudad, amo nila yun ang ginatripat sa mga tao magpagawa, no? Action Roger.
Wide. Sorry gid to but ining kayog ni kun amon siya guro last time kundi nagpavito sa gay kita do 2 years ago to blamong atong inuptanay makita. Anong itsura sang kayog ni man? Ang itsura sa kayog pero amo man ang sa itsura niya po siyang punaw. Dali kaya color ya lang ya. Ang punaw ya tidak mo siya color ka tinapamang namin color kayog ya the only color sila is brown. No? Brown. Tason ano ni siya kadalag ko? Do pareho man siyang punaw? At least, ang iba sila kadalag ko, gitman, pero kalabanan, na ginapangalan daw pareho sa mga punaw man, no? Okay. Pero kadalag ko siya. Oo, amo ni siya guro nga tingin do ginalapuhan, dason kakason mo kag adubuhon. Adubuhon, o kundi ka ni, buta mo sa barbecue stick, tidak mo kabaligyan na da. Sa kining kayog na barbecue, bla. Okay. Amo na, tamit ba siya sumsuman, aksyon at, labi na kapag adubo, medyo makangkahang. Okay man ang istorya mga namit, mas mayo kita ni kumatilawan tabla. At yun, basi kung makapanalom. Pero hindi kaya magpanalom da, sunod jer, hindi kayo gusto nga ikaw yung manalom da. Okay, base blaton kung ano man blau. Pero actually, action art, amo na ang los daw, ang mga daw medyo low-level standard, ba na pagpangamuhi, daw mo na palaiwan ka, ang ibang dira, ang kapanguha, niya para gani ibaligya. Ibaligya. Meaning, so ining kayog, gali action do jerdo, ang iban dire, ang pagpanguha nila sang kayog, means of livelihood na nasang iban, palangitan-an nila da, kag sapin-sapin, pambugas-bugas. Yes, kagaya makabaligya man sila, kung isa makabaligya sa isa makalibon, kanamo, ang isa ka ka-caltex, ang isa sila ka kabo, 30 pesos, action art. Pero atoya ang kwan, atoya ang nagsalom to, nga 21 years old, I doubt nga para atoya sa palangabuyan niya, basi kung gara-gara tong ila, kayong iloyaton man sa gwa, di ba? Actually, paya kayo na sa lolo, kasi motor yung 14 anyos, kinaganda sa merkada ya. Uy. Nataran lagi sa action art, sinini alias magtooklan na ni Sandy Gorignel. Kasaday Freddy Nuyan. Kaya may ari ni sila nga kilala, dira nga una-una nag-report at sorry ginaminom ko na sila. At sila magkanto ito maglusod, pero ang balita nga nag-inom, duha malang ini si Jerry Maganda, at si Sandy Dorignel, nga mo naging pagkita pa karon. Sunod sa paya kay Nanay Freddy Nuyan. Ang iba wala makuno siya, kay isa lang kalapan, ang ilang nga gininom, sunod pa sa paya, gabi sa isa nakasurvive. So, ang nakita kapon pa sa Dolas 4, si Jerry Maganda, gindala siya sa bahay sa Alfredo Maranyon Senior District Hospital, gindeklarar na patay. Ang nakita naman subong kasi medyo bloated na, si Dwayne Hipolito, 21 siya sa Molecular student. Ang retrieval operation ng kapanayan alias Bagto, 28 anyos. Si Freddy Nuyan, survivor, asserted Kimbert, katagad-ragit sa may Central Lopez, ang survivor man. Kaya may isa pa itong alias Untoy, pero hindi siya alias Untoy, kung doon responsible na kinalikin nagpauli. Daw may ara siya, kabla, warning nga daw sila nga kinampulis temprano. Okay. So, ang lugar gid Carabao Island, Ibugan River. Carabao Island, kaya daw medyo island na basta mag-unas, nga daw Carabao ang tsura. Sa sakop sa Barangay Paraiso, likod dito sa Central na Central Lopez. Okay. Sa ini nga tuba, Imugan River, diya paghangot dito sa may Barangay Batoman. Sa ang Imugan River, angot mo sa Cadiz, may panikion, Imugan River, mananaho, malapad dito sa tuba. Gani. Sa sa Baybayon. So, amo na, sa karon, ang isa na lang na ginapangita, sa sinay pagkalumos. Suno sa kay Freddy Nuyan, kasi haligaw lang sa mapatan nga mga kwatan ni ang sinay nga pagpayagin. Pero sa report nga ang payag sinay nga alauna pasado sa naginagaray sila. So pagkatapos sila alas 2 naglusob na sa to. Nawili sila pangwa sa kayog dito kag ang inisisan di Dorignel. Nagalangoy-langoy kay nagapakatos dalom pero sa uli nagpunga-punga sa ibuligan nila. Uy. Pagbulig inigit si Dwayne Hipolito ang criminology student amugid ang nagaparinguha nga masalbar ang upot niya. Pero sa uli naglain kasi hasta siya daw gin lamon sa tubig na tungod kay ang iya to nga posisyon is against sila sa sulog
sa sulog sa tubig. So, nagpakantos na ito sa madalong nga porsyon nga hindi na nila tansyado. Kasi pag ganit sa report nga na lugar, ginkuhaan ko nung nagbigat to sa feeling material kung balas bla. Siguro nagdalong pagit. Ay, sus. Posible negative yung ang tubig. Yung mga daw na budayan sila sa kulihiti. Yung kapoy naman si Freddy no yan. Ang natabo na ginsalbar niya ang kaugalingon niya kay daw hindi naman siya puno makasalbar kaya daw patay naman siya. So, amo na ang rason nga siya nagpangayot na namuling. Kaya mo na yun nga pasado alas 4 pa ang mag-responder rescue. Ang iban pa itong mga proper authority kaya nagmuling pero ang nakita mo lang si Jerry Magada pasado alas 4 ang duha wala makita yung tatara sa gabi pagkaaga alas 6 kaina nagsugod naman ang ilang sa operation alas 7:30 nakita si Dwayne Hipolito kagamot sa sitwasyon niya. Okay. So parte ba si kung maka-contact mo kita na kaya sa number sa kay Cap Flores sa Barangay Paraiso para at least makuha po ang ibang pa nga mga dugang mga Italya may kasanan sini action kay follow-up pa nato ng ibang pa nga mga retaliation. Kaya ito madulong report sa siring pagkalumos direkta dire sa Maydor Department of Hospital particularmente sa siyudad ng Sagay. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon, Roger Guti, report. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Patrol Report. Salamat kinaksyon, Roger Guteb, direkta dira o live report from Northern Negros. Subo-subo ni siyang balita, no din kakita. Actually, garagarang guwane. No nagaran, nagkadto dira sa suba, ang kayog gali ni isa ni siya sa pakinasonda nga namit lutuon, no? Kag ti pwede mo yakon makakuha kasi ning iban ginagamit kani nila or amo maning minsang livelihood nila da baligya. Kung way ka nagid siguro paaliwansan nga trabahoan, ting tendency manguha kasi ning kayog ang tawag gali sini kayog nga daw punaw ang itsura niya siling ni Aksyon Roger. Galing ti kadalag ko ning iban brown ang color kag possibility nagaran man lang ni siya no. After nga nagaran siya ang amo ning naga-eskwela pa, criminology galiho. O ang iloy ato sagwa, baw subo-subo man kay di pareho sinang pangabudlay ng iloy ito, sinobing luyag sinang makabaton kaya sa mensahe, gikan sa imo mga himata diri sa Pilipinas, halin dira sa Sagay, ng imo bata, ti amo ning natabo, nagupod sa mga kilala niya, nagpanalom, tapos ti aryo, ang balita, nasapuan nga, o nalumos sila, siningaga ng ang bangkay na retrieve, no? Ang tendency siling Aksyon Roger, madalo mo. Ang isa dira nga kon mayara sa may insidente katulad sini, amo na ginasuggest gid kung hindi ka bala well-trained, no? Nga say isang rescue operatives, ini nga say sa sitwasyon kabudlay lukso ka lang nga magbulig nga ang imo tani tinutuyo isalbaron ang kabuhi sang tao nga sa ital-ital nga sitwasyon. Hotline. Kabalo ka ang tendency sang tao nga nagapunga-pungha nga nagapaninguha abing hindi malumos. Kung luksuhan mo na nga atubangon mo siya kag mapauyat ka sa iya abing parang makaginhawa ka makasurvive siya tapos kagida ang tendency siya na hakson or itumuoy katudo mo hindi yan ang kanapagbuyan kay survival man o kung gusto niya man mabuhi siya mo ti kung hindi mo ma-manage hindi mo mapakalmang isa katawo bisan ano ka pa kamayo maglangoy kung hindi husto ang pag-approach mo sa iya kag hindi husto kung paano mo siya buligan duha pa ka mo madisgrasya sina amo ng kadelikado. Balon ta karon kay Cap Flores kung available na siya kay gusto naton magawa ang latest no kung anong update sini kay nakita na may isa pa actually no ang ginapatigayon sumunga operation retrieval operation when you say retrieval operation niya subo-subo na kay pangitaon mo na ang ining mga nagkalalumos to mo, no? Ining 21 years old, si Dwayne Hipolito, criminology student pa, dira sa Nunes Coast. Diyang Iloy, ato sa Qatar, no? Sagwa. Si Sandy Doringnel, alias Bagto,
38 years old, tiamo ni silang mga iban pagin nga kwan, no, ang mga nagatingwa nga makasurvive. Hindi siya makontak si kapitan. Sige lang kay kun basi karon matingwaan ta siya nga malabot. Aksyon Hotline. Subo-subo manino para sa pamilya. Mga imata no nga nabiktima, ini mga nagkalalumos dira iya sa may area sang Sagay. Ti isa inigli Carabao Island ang pagtawag kido Carabao kunong kwan niya ang pormada sang islada bla. No, ti pro ara sa Himugaan River na. Ang Himugaan Purtiklawig ni hasta ni siya gani dira sa may area sang Cadiz man mo. Aksyon Hotline. Ang isa lang guro nga gina-remind sa inyo, kapin pagid kon hindi ka pamilyar sa isa ka lugar, no? Kung hindi ka pagid maayo maglangoy, nga daw hindi ka sigurado, hindi na lang palihog upod, no? Hindi na lang mag-decide palihog, bisan may barkada, kilala, kung ni mata ka pa nga maghagad sa imo. Kaysa damo sa mga tendency, sinamo kapin pahinagaray, kadto ka mo sa isa ka lugar to, parang iban gani pulo paligo lang, no? Lo ekskursyon, galing ti subong ginabawalan pa maning maghalaka gathering kamo mo, no? Magkinadto sa iban nga mga lugar. Aksyon Hotline. Pero subo kay ti may ara gid sang napatay, no? May ginapangita pa subong ang retrieval operation nagapadayon. Hopefully makitaan ini siya kay ti kun ang white may baluan sini kung balabas may kantilado ng porsyon bla. Kag may ara mga buho da sa dalom ni sang dolo isla nga didto kaya karon dumasok. Hindi ka dali-dali ni maglutaw mo. No, hindi ka nagsangit kato karon si dalom kundi amo ni gurong kabudlayan sang rescue man nga pangitaon ka. Aksyon Hotline. Ayos so nagabuylog kita sa kasubo sa mga himata, pamilya sang mga nagkalabiktima, no? Malain manining balita, kabay pa ini magaserbing leksyon sa mga pumuluyo dira sa Northern Negros o din man nga bahin sa probinsya. Ang importante nga kon sa mga sitwasyon katulad sini, hindi na lang kita mag-venture, hindi kita magrisgo sa kaugalingon ta sa paglusob sa mga suba, sapa, manda o kung ano, nga hindi kita swito. Kag hindi kita maayo maglangoy. Mga sitwasyon nga kung kaisa, mabutang sa kompromiso, kag delikado ang kabuhi mo. Aksyon Hotline. Alas 8:28 na. Pagbalik ta karon, dugang nga mga detalye, dugang nga mga issues kag topiko nga aton tutukan, mga update diri sa probinsya sang Negros Occidental. Hindi gid available si Cap Flores dira sa Sagay City. Good morning kay Joval Trinidad. Silinga, good morning. Thank you for the greetings. Okay. Silinga, ini suggestion for Seneco. Ano ni siya? Seneco. Ano ning Seneco? Good. Sige. I-check ko lang ni karon sa Joval ko ano ning namin mo sa imo ginpadala nga mensahe kay Eduardo Zente sa Barangay Alegria Morsia. Good morning. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan
upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment.
Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Do not just throw away questions and statements. Kasma nga ton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Agapasimbangwa, mapunaw nga
Yang namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon Aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon Aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Samsang ang mga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Good morning lang, mayo lang ang pag-monitor dira sa kay Elizabeth Malaka Gamala, ma'am. Good morning. Silingya greet lang Alex Tubong Banwa on his birthday today. Greetings from Bacolod City High School, class 74. Thanks a lot. Keep safe everyone. Salamat gida, no? Kag happy birthday sa kay Sir Alex Tubong Banwa. Mary Grace Eugenio Fermin, good morning man. Kay Noel Hitsanova. Oy, kay Istoy Gili, Toto Istoy Marfil, kahapon birthday niya. Happy birthday, dungan sila ni Papsi niya kay Tito Efrain Marfil. Ayos, kay paring Basti Girhin, pare may aga, damo nagidutang ko si mo pare, paring Basti. Good morning dira. Kay Benito Magbanwa, may aga man sa Barangay Hall sang Barangay Poblasyon sa Kawayan, kas Leia may Tayhopon Iskultura, kas halong gid permi regards lang kay Manang Lani, no? Arancilio. Ayos Salamat kid sa kay Chris Kerry Paul Javier Tanatan siling niya mahawta sinugbang tilapia mainit-init nga kanon with hot Milo.
nga may sab-a nga saging panghimagas. O grabing iya nga minusubong. Sa bilog nga Negrosanon, maghalong gid kita tanan. Follow health protocol lang bala kita tanan. Sige, salamat kita. Si Pilton Lipora, good morning, watching from Pasay City. Haraman si Marine Insya Fabiano. Barangay Benavista, Gibong, Pontevedra, keep safe sa aton tanan. God bless. Carol Montoya, good morning. Gamonitor by via FB Live from National Printing Office, Quezon City. Leonilyn Soriano Juanico, ning may agada. Action Hotline. Araman ara sila sa AC, Yulo sa Sumag. Eleanor Guro, watching live from Hong Kong. Giselle Franco, good morning. Dira sa Maaw, upod niya si Erwin Gons. Melchorita Ferrer, good morning man. Flor de Liza Piansay Cario. Sa Tangob with Habi Ernesto Cario Jr., God bless. Jocelyn Liboon Dispoho, salamat gid. Maria Victoria Paridis Ngo, good morning. Dira sa San Diego. Nagkalagaw-lagaw siya. Din San Diego sa California ini. Yodi Torta de la Piña Barbecue kag Angela Liarte gayon dato sa Banga Tutong Pilisa. Good morning. Alas 8:47 na Aksyon Radio Philippine Standard Time sa gihapon Aksyon Hotline ang ino ginapamatian with Aksyon Tayhopon. Diri kita karon nga agaw. Online sa hotline. Joining us this morning is no less than Governor Eugenio Bong Lacson. Kay maki-update kita kay Gov. No, medyo ang hindi mayong balita kay may mga pila ka request kitang wagin approve, but the good thing is the moratorium extended until April 19. But to give us more updates ini kag ang nabaton gid lang official instruction or approval from ATF, we have Gov Lacson on the line. Gov, how are you? Good morning, si Aksyon Art. Aksyon Art, po mga nagapamatin. Mayan aga sinyanan. Salamat kit sa time, no? Although nga medyo masubo-subo, Gov, kay ang cases ta in Negros, especially ang local transmission daw sige gihapon, pero may ara kita moratorium o gin-approve sa National ATF. Tell us about this, Gov, kag especially today will be the kick-off o start sang implementation sang curfew for Negros Occidental. With regards to the IATF recommendation of the region, it's not clear to me kung denied to or it was not taken up sa agenda ng National IATF. Okay. You must remember the regional IATF approved our request Saturday morning. And so they committed that to forward it to national. So let's assume that it was forwarded in the afternoon. Now, I received information that the national IATF actually received the endorsement, but was not included in the agenda. Okay? That is the information that I received. In fact, it's still being studied by the deputies. Ang manang term nila, deputies of the different agencies of composing IATF. Okay. So, my understanding is while they received it there, it was not taken up in the meeting proper. No? And I hope that is really the case because that gives us hope that our request will be granted. No? So, this morning, I was trying to call Regional Director of the ILG. He has not replied. No, I will try again, and I will really ask this question: was your endorsement denied, or was it not taken up? No? So let's just wait for further notice. And yesterday, we will implement our curfew sa province. This is from 8 to 4 o'clock in the morning. And simple lang ang rason din. We want people to go home as early as possible. We want people to we want to control the movement of people.
Because the more people that go around longer outside of their houses, mas dako ang chances na magsigi-saka ning aton cases. And this is no joke. 4 days in a row, triple digit ang saka sa ato mga cases. Why? Because this is already local transmission. There are many factors that trigger this. Okay, but then again, it's here already, and so we will have to address it. And one of the policies really to control the movement of people. Yes. So meaning Gov, kita gapaabot nga hopefully may ara sang black and white or klaro gid nga statement pa from National IETF kung ano gid exactly ang pag-akto nila sa request naton diri. Yes. And so we will follow up through the regional IATF. Yes. Thank you for the update. Now, with this recent, bisan ako personally, this is a worrisome because damo na sang local cases, dumadasig ba lang pagsaka sang case kada adlaw. Why ban Gov subong sang plano kita nga request ining for genome nga laboratory to determine base siling kubla nakasulod na di sa aton ang mga new variant ni Blagov? You know, there are many samples that we've sent already, pero wala pa gid. No, there's still no notice na ang copy is the new variant. No? So, from time to time, ginapadalaan lang din sila, but wala pa gid notice that ang new variant ari na din sa Negros Occidental. So, ang lain, kiti pa rin na may mga rural health centers, may mga munisipyo na, may mga city hall, nga temporary closure for disinfection. So, initanan na this is everybody's concern, especially kung health problem na ang paghahambalan. Gov, I know that medyo sako ka this morning, ano liwat ang imo advisory to the people of Negros so that nga hopefully hindi na ni mag-worst pang sitwasyon naton. Aksyon, I will even venture to say it is not safe in Negros Occidental. Okay? Mas-surprise na lang ta people who we mingle with are asymptomatic, showing no signs of anything, no? That they're not feeling well or what. Pero it turns out that they are positive. Okay? So, I hope na maintindihan nila if we want a stricter quarantine, community quarantine, no? And if so granted, or even if not granted, let's ano na lang, no? Let's act as if personally, individually, mag-isip dito, no? I think let's do away first with our leisure travel. I know it is summer. In fact, damo naman kitao nag-kadto sa mga resorts. So I hope that let's cancel this for the next 2 weeks, no? I will sit down with our tourism officer and ask the possibility of requesting our resorts to close down. I know again, no, ang tourism industry kita maigo, but it is in this sector where people converge, and that is what we're trying to avoid. So let's minimum health standard, and I strongly recommend now that we use double mask, one surgical mask and a closed mask on top of it, no. But if you're using this mga mask na mga KN95, that's good enough, no, maski isa lang. But if you're just using the more popular one, meaning surgical mask, updan yun isang isa ka closed mask, no, on top of it. So double mask na ka, and of course distancing. I also would like to call on the churches, no. While you are able to manage the number of people inside the church building, it is after mass that people converge, no. So maybe I would like to suggest na even after mass, row by row ang buwa ng tao, and ang mga tao naman. So just go. It's either if you have your car, go straight to your car and go home. It's very typical for Filipinos
after any, after mass, there's still people that, converge and do, gasturyahanay pa, and things like that, no? So, kung pwede man, ma-manage man, no, the going out from the church building after mass, no? So, muna lang, it's sad to say that we have these numbers, and I predict maybe by tomorrow we will break already our historical high active cases, no? But we can bring this down, no? But we will really have to sacrifice again. Yes. So hopefully ang nagapamati nga taga Negros Occidental mag-cooperate kita because kung ako gani personally atong ginapropose sang province gov nga pag-abot na lang ni sa aton ang pag-swab sang mga nagapalauli ni and to maintain sa itong protocol akon sang guidelines yung nimo last time amo na tong insakto nga system tani mo tingala ko do kabudlay gid sa national ATF sini nga i-approve la. Well, yeah, ginuna nila ang ekonomiya muna, no? But anyway, ara na ta, no? It's very ready, so I hope na ma-realize nila that if they only allowed the respective LGUs to manage their protocols, I don't think this would have happened again, no? Yes, but anyway, here, just like in Metro Manila, we also have our second wave right now. So let's again, let's do our share and we can manage this again, no, with all your cooperation. Yes. Isa na lang, Gob, siling ko ang Iloilo itong province, kag ang city, nagalayo istoryanay na sila to ni Mayor, I don't know kung nag-share man kamo sinina, kay no may plano sila nga kung magsigi-sigi ning cases sa aton, di, basi kung pating border, sang Iloilo, Negros, ang Iloilo, Bacolod, basi kung ipa-close na nila man, kay sa worry, lang ining tabok-tabok, Gob? You know, this morning, I was talking to Governor Toto, and I told him, I will understand if Iloilo City and Iloilo Province will close its border, no, with the Negros Occidental. Maybe if we are also in that situation, I will do the same, no. That's why, if there is a Negros, we have to do our homework. Okay? Let's not blame other provinces if they will close their border on us, no. Then we just have to show them that okay, we'll manage our cases here. We'll bring it down, and then later on they will open up, no. But let's not blame them. They're just doing what they feel is good for their constituents. So let us also do what we feel is good for all of us. Yes. Gob, halong gid permi, pakamuyo gid kami nga kabay pa, mangin safe permi ang imo sini nga pag-travel, kag ang imo sini nga adlaw-adlaw nga pangalagad para sa Negrosanon. Salamat gid, Gob, for the time nga ginatag karon nga aga. Madamo gid na salamat. Thank you, gid. Aksyon Hotline. The Governor of Negros Occidental. Can you imagine, bla? Subong ang Iloilo Province and City, gaistoryahanay na sila. Ang Governor kag ang Mayor sa Iloilo City, ang ginaistoryahan nila ang posibilidad nga pag-close ang border, meaning basi kung mag-abot sa punto, nga kung magsigi-sigi niya ang kaso nga magtinaa sa aton sa Negros de, and Bacolod City, pati ang biyahe sining mga nagatabok pa Iloilo to ti kun dumilian na karon. Kay kun lantawon ta subong way gid problema kun Region 6 within Region 6 ang travel mo unhampered ina siya. Although may mga requirements dapat may ara ka sang backtrack when you enter Bacolod City, kinahanglan may registration kasi na for contact tracing purposes. Pero aside sinati, why gid okay gid yata ning pag-travel. But because nga nakita sang Iloilo, nakita sang Iloilo City, gating Negros and Bacolod, subong do ka uncontrollable. I mean, what I am saying is do kadasig bla ang increases. Ginatingwaan subong sang mga local government units. Bacolod City for that matter. Negros Occidental, pagi kay Gov Lacson nga initanan makontain di ang aton lang ni makontribute di sa pumuluyo. Please cooperate, follow the protocol, the health protocol. Amo lang na subong mabulig ta
Kay katingalahan ko pa rin siya nasyonal. Nga abi nga hindi mo pagtugutan ang system na to nga nakita ta nga do effective last time to nga waay naton nga hindi ta pagsigihon to. Bla, kay kung nang tawon mo ang nagapaula uli bisan may mga ilisay nga nagapalauli nagligad to, do hindi pa ya pareho sining kaso. O tigaling kay ti ginpasudlan sang apor. Nga ang apor way man mga requirements RT-PCR test kundi naglinapta kundi ito nagkalad toto iya karon nga base amo ni ang ginalinan nga nagdasig naman ang pagsaka sang cases tadi. Ang isa ka sistema nga nakita tatani nga effective na nga kung na-maintain na kung tani ato okay na mo. Di kakita sing una nga pila na iya ka munisipyo kag syudad sa Negros ang nangin COVID-free. Diri sa aton sa Bacolod, pila na kabarangay ang nangin COVID-free. Subong ng tawabla. Damo naman balay liwat nga may ara sang closure. May ara nga palibutan sang yellow line na. O mga puluyan nga ti subong hindi pwede kagwa ang mga residente. No, may mga balay nga gin-sealed off, nga gin-lockdown. Can you imagine? Nagbalik kita sa square one. We are expecting for ginatawag nga injection na ni o kon pagpatigayon roll out sa vaccine nga ang aton expectation by July abi naton okay na ni sige-sige na ang vaccination program. Ti subong niya nagbalik kita sa istorya kung paano naman naton temporaryo pauntaton ni ho. O nga basi pa mala mauntat na kay nagasigi-sige na ning increases ang pagtaas sang local transmission cases sang COVID-19. Amo na nga sa iban pagid lang nga individual, I would like to appeal personally. Ina kun way kaya gapati party COVID, please hindi na lang maghimo sang mga sugilan noon kapin pa sa social media. May mga naga-comment to lang sige, mapati-pati mga musong COVID na way man na problema kung way kaya gapati, no? Kabay pa sa uli nga hindi matapikan kag hindi mapatay membro sa pamilya mo bla. Amo lang ang akon nga ginapangamuyo nga kabay parang at least mangin safe ka man kun tani. Kay ini karon at the end of the day tanan kita apektado, di believe you me. Bisan subong nga way sang membro sa pamilya ta nagpositive, way sang membro sa pamilya ta nahalitan pero maabot ang tiyempo nga kung magsige ni ang pagtaas ang kaso kag ang national government uyaya man sa paghimo kung anong himuon ta nga approach agon magkalma ni. Kaya kung worry sinisiling kung magsigi-sigi ning problema base masiling naman ang national IETF o ipadala ta naman si General Mel Feliciano balik sa Bacolod to sa Negros para maman naman to kung ano naman ang system nga himuon. Amo na to taning system sang una. Kung may mga ginalugan, tumidyo gamay lang, amat-amat bala. Kaya hindi man ni pwede karon halugan tagulpi. Because of the economic concern, tinantawa bala. Kundi nagkalabalda naman. Nga naka-recover ng mga negosyante because of a couple of months ang ginatag na ton nga liway o kung ginhalugan ta. Wala ka-recover daw, believe you me, ang mga negosyante. Mayara man gin nga nagbalik bukas pero wala maka-recover, mas damo ang nagkalaputo. Na amo na ang pinaka-worst. So kabay pa. Ako lang diri nga hindi natani mag-abot sa punto nga maglabot sa peak kay siling ni Gob niya kung mag-amo ning sitwasyon. Bago lang ho baldi Gob Lacson, siling niya kung mag-amo ni in the following days. Ang second wave niya mo nang worry ko gid niya mas mataas pa na di. Mas magataas pagid ka malabot na tun ang peak nga base amo ning tunaan nga sa ulima pudag-pudag ang national IETF masiling, oy, Bacolod, Negros, balik kamo sa ECQ. Na kaya to na taning sistema, insakto na to, for me, insakto na to sa unang ginapatuman nga system di. Nga pag-abot, ang Negros man niya mabulig, ang Bacolod man niya mabulig, iswab mo, igastuhan man niya, may araman quarantine facility. Yes, maintindihan naton ang comfort zone sang tao nga magpauli di maapektuhan kay hindi siya kadirekta pauli sa pamilya niya. Pero at least
Antes ka magpauli sa imo barangay, sa imo balay, sure ka gid nga way kaya COVID-19? Diba? Kay ti na quarantine ka. Ang LGU ang nagahandol ginasugat ka man. O eskwelahan nang galing kit hindi magin manggaranon kita kadamo kwartang iban nga LGU nga magka-akomodar sa inyo nga dalon kamo sa mga hotel da. Or ang mga banwa kag syudad nyo imol man o ay man sang mga bulutangan da nga mayad-mayad abing resort. Oh, pero tinsindihan na ito ni because we are in the pandemic. Ari kita sa pandemic, subong. Pero kung mag-worst pa niya, mabalik naman kita sa mas istrikto ng quarantine protocol. Kaysa makambal ka bala, ang opisyo sa nasyonal ni sila yung naghahimo sang I am sorry, no? I know nga kadamo sang nagamonitor din nga may ara connection sa Manila sa nasyonal to. Amo na ning chimpo, gruho tikin nyo man to makilala nyo sa nasyonal. Maluoy magkita sa mga probinsya ho. Sa mga lugar nga subong amo niyo, mabalik kita iya sa mas istrikto naman nga mga implementasyon o regulations ang community quarantine. Sa gusto ta kasi hindi maabot ki sa punto nga mo na nga mabalik kita sa istrikto nga community quarantine regulation kung magsigi-sigi ni. Mag-update karon sa City Hall pakaronan taman bla kay gusto naman ni baluon ng city kung ano naman ang status subong. Kay kadamo kasi numbali mga ambulansya kapon kita kung nagalibot siling ko. Although nga ang latest kapon nga nakita ko do 25 amon ang iya sa Makulod pero as we speak pila bala subong nga actual kag real time nga number naman nga new cases for Bacolod City kay nagaabot na mabaton na sa LGU mo. Amon ang isa ka masubo-subo nga dapat gid bantayan ta. Halong gigita palihog. No? Sa kay Madam Jinky, Miray, Dagia, Montalbano Miray, good morning. Thank you for listening. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Hi, I'm Dr. Michael. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran,
Ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog nga makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kaintangan. Responsable at ang balita. Pagdahin na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita nga dala inspirasyon.
Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pinggan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Ayos alas 9:18 na Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Ang iba na maminsahe nga gawon dala niyo, i-try taliwat biba si Kunara si Aksyon Roger or ang kapitan dala sa area ng Sagay, si Kapitan Pita Flores, pa siya available na si Aksyon Dorel. Kano may update pag ito nga dabaton ang news center kaina nga nakita na ang missing to nga gina pangita sa Marisco Operatives, no? Subo-subo man ni makon mong iloy sa tong isa to sa sagwa, no? Dason makabaton kay mo balita parte sini. Si Kelly Jelly, good morning. Ginatama niya si Noel Amar, Alex Montesa, Michael John Season, araman si Bia Jonathan, Dennis Richard Tibor Roma. Stay safe everyone. Thank you man for sending stars sa Aksyon Radio. Ayos ang iban kung may nga gawin si Roger Gapon, si Aksyon Roger lang. Why gid si Kap, no? Hindi gid si Kap contact. Balikan ko lang si Aksyon Roger, kaya may update ko, no? Doon nakita ng isa pang missing. Aksyon Roger, balikan na lang kadakadali. May how true is the report? Nakita na ng isa pagid ko nga missing? Yes, Action Art. Sa Cinema Action Art, mga siguro 30 minutes or more than nagapangita siya po tayo na sa makita. Ini si Gwen sa Hipolito, o si Junior Hipolito, nakita ang Action Art, no? Adjusted ba siya siningang lugar, ang ining isa pagiging Sunday Dorignel. So, kompleto na, nga na-retrieve, kag, wagig makasalbarlo, most na galon tayo tanan,
patay nga nakita ang mga bangkay nila sila. Katatlo kita naman ng kalalumosa. So, actually, ginatiwa na mga kontak ang kapitan subong galing kaya daw, siguro busy pagkatama sa ilaman ito nga mga ginapatigayo sa pagdadala sa mga bangkay. So, ay man nato ma-contact. Pero ang report nga alin mismo man sa iya, so text message nga kompleto na nakita ang ini nga isa pagid nga na dula aksyonan. So, iba ang nabaton mo da, Aksyon Roger, ang information nabaton mo, bali ang natabo, natrap sila o may nasuhutan ni bangkay nila nga dito sila na-recover? Nga daw ay maglutaw? Actually, nagalubong lang sa lutak kag na lapakan lang gani sa mga restaurant. So pag panaog sang ila guro lawas to, naglubong sa luta o ay na magtalbo pababaw? Why so lutak ko lang sila ginangalubong mo nagalubong na ng kayog nila ginakumos sa luta okay. Mo. So ako nagkamatamo dito sa lugar sa ila sila nga na ang takannya sa di madalam tubig mga 18 feet 18 feet. Ang kadalubong nito mga tatlo kadupa kung mag 6 feet ang isa kadupa. So ang ila sila nga okay. Sige. So, update aksyonan siya ron. Ibang update pa. Publication program sa Aksyon Radio Bacolod. Sa balita, sa Aksyon. Sa Aksyon Roger Good Report. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Salamat sa update, Aksyon Roger. So, nakita na kompleto na tanan. Subo-subo kiti nagkalabatay. Sila, no, maragani kung kapuyon ka. Dason, sige ka pamersa. Ang tendency sina kung lutak kung may labnang sa dalom la. Kung sige ka pamirsa nga masikad nga magkuhan, ang tendency sina, kung di ka kaluta pa ibabaw, masalop ka nga masalop no? Ti kung daw medyo pilit, to karon nga do hindi kakalin dito sa dalom sa lunang to, kundi amoning tendency, lumos kayo. Sakay Ma'am Maria Victoria Paredes ngo, ara sa San Diego, Galagaw-Lagaw, ay gali, San Diego. O sige, Flor de Lisa Piansay Cario, sa tangob ni sa iya si Imbong Jucampo. Noga monitor man. Thank you, Gid. Sa pagmonitor Ilinor Guro sa Hong Kong. Salamat man sa imo. No? Kay Melchorita Ferrer, thank you. Mario Bacauco Irad. Salamat sa imo pag-monitor. Vilma Panerio Buladaco. Haraman siya, Dayna Magbato Malabago. Morning man. Maria Ko, check attendance lang siya. Tomas Brunyola, Arman Regalado, Aki Mihika, si Eva Gradas Baterna, si Madam Lilia Taton Araman, Jocelyn Song Comedia, Jolins de Benegracia, Suset Alunan, Jeneline Kibiti Banduha, good morning mana, no, Riza Biatingo Gonzales, Athia Kim Iriman, J.R. Mainit Region, oy, araman si Auntie Minda Bombasi, utod ni nanay, no? Si Auntie Los V. Minda Bombasi, Marfil Bombasi. Muna siya, no? Si Tita Minda dira sa Manila. Good morning. Action Hotline. Jolina Granton, Ryan Disenan, Rodelin Alvarez Bayabado. Thank you. Francis Rose. Morning, makasulod subong from Bacolod to Iloilo City. Yes, makasulod pa. Alex Monteza, may survival training pagani, may elementary first aid, kakadisgrasya pagani, Sir Art. Sila pa, nga naghinagaray lang, na subo-subo gani, Sir Alex Monteza. Lutak sa dalom siguro, kung naglubong sila after madrown sila. Amo to ang ilang inturan sa pagkalumos. Correct na. Araman si Madam Huma Lumina, si Madam Heaven, Marks Saison de la Cruz. Good morning. Thank you for listening. Action Hotline. Why na ko galing tiyempo, hindi ko malabutan ng maminsay, karon na lang palihog sa Aksyon BBB program. Sa matag palamatita, isa gilang mabiling ko sa inyo, pabakuron tagin ang aton immune system. Agon malik
Available ini sa tanan nga masanga sa Negros Grace, Sincere, Wakong, kag sa iban pa nga mga butika malapit sa inatag sa mga lugar. Aksyon at Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.